Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera bagi kita semua. Perkenalkan, nama saya Apra Humaira dengan NIM J1BN024136. Pada kesempatan ini saya akan mempresentasikan tugas pengganti UAS mata kuliah Mesin Industri Pertanian yang berjudul Urutan mesin yang digunakan pada proses pembuatan gula pasir atau gula tebu. Baik, di sini urutan mesin-mesin yang digunakan pada proses pembuatan gula pasir atau gula kristal dari tebu. Nah, yang pertama itu apa sih tujuannya? Tujuannya yaitu menjelaskan urutan mesin yang digunakan dalam proses pengolahan tebu menjadi gula pasir, mulai dari penerimaan bahan baku hingga pengemasan produk akhir. Nah, tahap pertama dalam proses produksi gula adalah penerimaan bahan baku tebu. Nah, mesin pertama yang digunakan adalah can unloader, yang dimana mesin ini berfungsi untuk mengangkat dan membongkar tebu dari kendaraan pengangkut secara mekanis. Penggunaan mesin ini mempercepat proses pemindahan bahan baku ke area produksi. Setelah itu, tebu masuk ke can counter. Mesin ini berfungsi memotong batang tebu menjadi ukuran yang lebih kecil, sehingga mempermudah proses pencacahan dan ekstraksi nira pada tahap berikutnya. Pisau yang berputar dengan kecepatan tinggi akan memotong batang tebu secara merata. Setelah dipotong, tebu masuk ke mesin shredder atau mesin pecacah batang tebu, yang dimana shredder ini berfungsi untuk menghancurkan dan membuka serat-serat tebu sehingga nira lebih mudah dikeluarkan saat proses penggilingan. Mesin ini menggunakan palu atau pisau yang berputar cepat untuk mencegah tebu menjadi serat yang mencacah tebu menjadi serat yang lebih halus. Selanjutnya, tebu masuk ke mesin gilingan tebu atau 3 roll mill. Mesin ini merupakan alat utama untuk mengekstrak nira dari batang tebu. Tebu diperas menggunakan 3 buah roll baja yang memberikan tekanan tinggi sehingga nira keluar. Sedangkan ampas tebu atau bagase dipisahkan untuk dimanfaatkan sebagai bahan bakar boiler. Nira yang diperoleh dari proses penggilingan masih mengandung berbagai kotoran seperti serat halus, pasir, dan tanah. Oleh karena itu, dilakukan proses penyaringan menggunakan juice screen. Mesin ini berfungsi untuk menyaring kotoran kasar sehingga nira menjadi lebih bersih. Setelah disaring, nira dipanaskan menggunakan juice heater. Pemanasan bertujuan untuk meningkatkan suhu nira dan mempersiapkan proses pemurnian. Selain itu, pemanasan membantu mempercepat pengendapan kotoran pada tahap berikutnya. Selanjutnya, pemurnian nira. Nah, tahap berikutnya adalah proses pemurnian menggunakan clarifier. Clarifier ini merupakan tangki besar yang digunakan untuk memisahkan kotoran dan zat non-gula dari nira. Pada proses ini, biasanya ditambahkan susu kapur untuk membantu mengumpulkan kotoran. Kotoran yang menggumpal akan mengendap di dasar tangki, sedangkan nira yang lebih jernih akan diambil dari bagian atas. Proses ini sangat penting karena menentukan kualitas gula yang dihasilkan. Selanjutnya, penguapan nira. Nah, setelah dimurnikan, nira masih mengandung kadar air yang tinggi. Untuk mengurangi kadar air tersebut, digunakan multiple effect evaporator. Mesin ini terdiri atas beberapa evaporator yang bekerja secara bertingkat. Melalui proses pemanasan bertahap, sebagian besar air dalam nira akan menguap sehingga terbentuk sirup gula yang lebih pekat. Penggunaan sistem bertingkat ini juga lebih hemat energi karena memanfaatkan kembali panas yang dihasilkan. Selanjutnya yaitu pembentukan kristal gula. Nah, mesin yang digunakan yaitu mesin vakum pump. Dalam alat ini, sirup pekat dimasak pada kondisi vakum sehingga titik didih menjadi lebih rendah dan kualitas gula tetap terjaga. Ketika larutan mencapai kondisi jenuh, kristal gula mulai terbentuk. Selanjutnya, campuran kristal dari molase yang disebut macecute dipindahkan ke crystallizer atau mesin crystallizer, yang dimana fungsinya itu untuk menyempurnakan pertumbuhan kristal. Di dalam alat ini, proses pendinginan dan pengadukan dilakukan secara perlahan agar kristal gula tumbuh lebih sempurna dan ukurannya lebih seragam. Pemisahan dan pengeringan gula. Setelah kristal terbentuk, tahap berikutnya adalah pemisahan kristal gula dari molase menggunakan mesin sentrifugal mesin. Nah, mesin ini bekerja berdasarkan gaya sentrifugal yang dihasilkan oleh putaran berkecepatan tinggi. Molase yang terlempar keluar melalui lubang saringan
sedangkan kristal gula tertahan di dalam mesin. Kristal gula yang dihasilkan masih mengandung kadar air sehingga perlu dikeringkan menggunakan sugar dryer. Pengeringan dilakukan dengan mengalirkan udara panas sampai kadar air gula sesuai dengan standar penyimpanan. Selanjutnya, pengayakan dan pengemasan. Setelah dikeringkan, gula masuk ke sugar screening mesin. Mesin ini berfungsi untuk mengelompokkan gula berdasarkan ukuran kristalnya menggunakan sistem ayakan bertingkat. Hasilnya adalah ukuran kristal yang lebih seragam sesuai standar mutu. Nah, tahap terakhir adalah pengemasan menggunakan sugar packing machine. Mesin ini melakukan proses penimbangan, pengisian, dan penyegelan kemasan secara otomatis sehingga produk siap dipasarkan kepada konsumen. Nah, kesimpulannya yaitu proses pembuatan gula pasir dari tebu melibatkan serangkaian mesin yang saling terhubung. Setiap mesin memiliki fungsi khusus mulai dari ekstrak nira, pemurnian, penguapan, kristalisasi, hingga pengemasan hingga dihasilkan gula kristal yang memenuhi standar mutu dan siap dipasarkan. Sekian presentasi yang dapat saya sampaikan. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.